hayvanlarımızı bir yıl önceden alarak, bahar ayında yaylaya giderek, 3 ay orada otlatarak, tekrar 2 aydır da burada kuru besi olarak doğal bir halde işte arpa, buğday, yulaf otuyla besledik. Halkımıza hazırladık. Önce Rabbime şükür. Kurban düşünen hemşerilerimi bekliyoruz. İstanbul'dan, köylerimizden, Kargı'dan, bütün bütçeye göre, küçükbaş ve büyükbaş, dana ve düve olmak üzere, kesimle ilgili müşteri talebine göre, kurban kesicilerimize kolaylık olsun diye böyle kesim imkanı da sağladık. Mezbanede düzgün bir şekilde. Gel. Haydi yavrum. Gel.